Асхыс аймааның администрация туразының хыринда саблығ тюрколог Николай Фёдорович Катановха 2007 чылда хумартхы тас турғызылған. Аны хоосчы Эльвира Чанкова гипснең чайаан. Ол Хакасия Россияа кіргеннең 300 чыл толғанына чарыдылған. Пу тусха читіре хумартхы тас саял сыхханда, Асхыс аймааның устағ-пастаа наа памятник турғызарға чарадығ алған. Пастағызын мында пасха памятник полған Николай Фёдорович Катановтың. Пу наа памятник пістің, ол пасха, ол мында пу памятникті Николай Фёдорович Катанов, пістің пастағы хакас профессор, ол чон, ол, хайди тигі орыс тілінең, полный рост, пасха, кӧс пасха. Позы автор Василий Иванович Чертыков, хоосчы, скульптор, ол хайди-да сағынча, что аның пасха концепция, пасха памятник идібізерге. Хоосчы-скульптор Василий Чертыковтың Асхыс чирінде пу пастағы ла тоғызы нимес. Алзар кірчетсе, чалаң чааҷы ЗАГС-тың тастында іҷенің часказынаң арсарын паза азых аялар тоғыстарны кӧрерге чарир. Хынығ мында ещё тас обаа пар, аның соонаң. Тіпче, что хайди тигі, что тамырлары хайдағ-да, хайди орыстың тілінең корни, олар хайдағ кізіні, ол пол парған. Андағ саблығ кізі, учёный, телекей аразында пол парған пістің Николай Фёдорович Катанов. Амды саблығ учёныйға хумартхы тас тимде. Аны 18 июньда 2022 чылда Николай Фёдорович Катановтың 160 чазына чарыдып, пайрамни чонға азарлар. Надежда Боргоякова, Мария Добрынина, Сергей Казьмин, хабарларға.